license yake futiyo nde basi ananduza Sebastian ndizibaya ku shop lero tukagwira ntchito kuti ku shop basi ndakwera galimoto gamuda isana tuluke sopa gate ndakana mange seat belt iyi namuda bado piston ijara ndigunda nayo nkhongo bwana zikunzake kuti zikuyenda bani kusika galimoto machisomo kwamba kutawa ndifo diwa chipemba nadamba kuombera fali bolo chamba tandiponya chinapanya window screen galimoto mona kuti munondo jaso zinapanga Saudi ali ngati mosegula gate na Yesu aonesa na wachi anamba kutawa na Yesu wina ali atamba kulira kwa mfumu amene ali wanchito naye anawazika ndene ndangotawa pang'ono chifukwa kuti anali kuombera bwa mowirikiza mwendo wanga unaumva zazi kuti malepera kuupondesa Malawi Camel kono ndine na mwachidule kuti so mnanthu ambesese nthawi nake ndimagwira ntchito ndi malibanize nake ndiye pamene nthawi imapita anthu ajafa kuti ndimagwira ntchito bwino zinakhanga tubale wathu wakula pawa ntchito pajaso kanakhala kumambiri kompanamba kumapitirira mukuti nthawi imeneyo naiti kuchitako kachakumwaka ndimatha ndithu kukalawa nawo limodzi malo siyanasiyana ndi bwanawo nthawi zonse yosa mbali na mantenga songa timbali muzo yo wateteza so fa kuti mazo abe anthu era tupacha amafira kuti pakhale wina aje pambali pa kuti azitha kumuza kuti tapanga zakuti tandisakire chengana ndeno chifukwa cha chikhulupiriro chotero anakwanisa kuti sintha kuti ndisamagwira ntchito kushopu kumene magwira ntchito koma ndizikagwira ntchito kwawo ngati pagani kuti kagani pamene kakatha pezera kwa anthu kugwira ntchito imene kwawoko ndikuti ndibwerera kushopu koma kuti khulupirira anandipasaso warehouse click nene ma control then mama tamu basa maki ndipende katuse katundu ma TV ma plasma chani ma electronic gadgets yo ndikuti zibida chifana ni mashopo awiri zibida mashopo ina usewo monka ile faudi work plan yasiku mene lo malimbira nawo ama upasanga tamaki iwa makhala okay makandi work plan kuti lero business ya lero ndimene tikuiona ndikuona kuti ma TV ma plasma aenda bwino makindi awa ina ngatengere katundu ndikuti wacha ndipesa kungo mu house ndatulusa katundu sofunika kama kana wasogola iwa kwera pambuyo kuti ngaso kuti kushopu mama wa amene aso control bingi kuti mama maziwa business yamakhala kuti ma customer abwera ande mene ndikamba kumapita no magwira ntchito kwawo ndinapanga report kuti mama loko amene ali pa warehouse pa chiseko ena kumavuta kusegula ndi siku lina zapeza kuti mene kulibe style ndapezera ndine ndikuti azalephera kuti azagwira ntchito ndi ndalika timawulendo wathu kuti tikucheza tilikola wapo ndi pamene amafoto kuzona kuti pafunika kuti Sunday ndifale Sunday so tumagwira ntchito pafunika Sunday ngopeza weda koma weda wanga ndi last wina yake Sunday samagwira ntchito amakhala nayeso waenda so makona ake ndi pafunika ngopeza wina wake kuti azawacheleso zinthu zina nkati ndi kuti akamabwera azabwenda ndi zidadake ndene kubizwa kuti Sunday losinzapezeka ku shop ndizapezeka kwawo ine nawo yasawanga kufika ntawoni kupeza weda Sunday mene mene ali Sunday mama weda nambeza ma past 8 for this Sunday shop masego 10 o'clock ende nona kuti big man akamafika ampeza weda ali kukali warehouse ku ine ndizakhala ndi kubandu kufaya kuti ntchito wanga ndi weda jenda mpeza namuza kuti asiyapa ku ntchito koma ntchito yata kwasi ndinu wake ndi kuti nyamukati vaya tiyapanga mizi koma kuti mwenda no limozi nazo kuti maloko amene okhawa amene ali onongekawa weda akhoza kungwa achosa kusala kwa amene ali bwino ndi kuti bwana akamabwera asegula amba kugana ntchito limozi kati kuti adikire bwana wakabwera adikire bwana wakabwera ndiye mazuwa pamalo poti pali ma house ochuluka panalinso ma house iso amwenyena ndiye amwenyena chataona kuti mawera ajakhala nthawi ya fine nasi ya town mo ine munapita kuti ndinanya mkumapita ne kuti ndikalimbise tikiti yanga kwa bwana no kuti ayi niyo mukhala kumpa muzarani muzadikirira ndiye mbuyo iyo janakatenga anzake awiri omuthandizira ntchito ya atatu omuthandizira ntchito ndiye amwenya chataona kuti anthu ajakhala panja pa house paja nthawi yaitali anamba kuwafunsa ndi banamana kuti afeti kudikirira adu ino akawe house yafuna ati aligere ganyu kuti tandigwire akuno mabwera ndi ndani tikumanditchula ine mmene mukuibera amwenya chataona kuti bwana chasakubwera anangu kote segamu da polisi ime madusa msondo wao la kwa wantika ine basi ni mwondo wa masana mina magwina chido kunyumba kwao kupasa na nkani zatu chama maduleve mene naona big manager namba fodi mimi mafika kubisi hiyo nasema nao nde bwana makao bisi hiyo makao bisi hiyo warehouse na route warehouse mlimbi okay ndi bwana warehouse sokana kwa dalika naso nisho ndine kuti numwe ndule ndo kuti uponya wa mwale kuti ukaponya mwale ni pavu yako komonga kwere ndio jino mtu kwa sababu saka kuti uponya pamono kabila kwa bibi kama ndi wakuru yande kunyumba kwa ukucha big man atabwira basi anandi basi nemoni kumpasa somonda wino jamoni ndikusika ngale moto ndikumankhwa ndakaza uji yankho ja kwawo analo antene anakatenga piston yawo ya tizikolo anatenga pamene pana khala madam awo koma no inali show yona kuti
kwa ine suli nali jirende faudi fudio sikana kwamba kuiona potengera kuti bwana niwenda no limosi ndio iwa makhaluta ameshava cha pompa hapa ya kuti nawo so kwanga fudio ndio basa nando zase basi ndi ziba kushopo lero tukapita chito kuti kushopo basi ndakwera nkali moto kama ndesana tuke sofa gate ndarani mange seat belt iyi na ndaba to piston ijara ndigunda nayo nkhongo bwana zikunzaki kuti zikuenda bana kusika nkali moto machisomo kwamba kutawa ndi faudi wa chipemba na ndamba kuombera faudi bolo jamba ndandiponya chinaponya window screen ya kalimo muone kuti mundo jaso zinapanga sauti yali ngati mose kula kiti na Yesu aonesa na watu anamba kutawa na Yesu atamba kulira kwa fumu abena ali wanchito naye anawazika ndene ndango tawa pang'ono chifukwa kuti anali kuombera bwe moyiriza mundo wanga unamva zazi kuti malepera kuupondesa ne ndinabwera mpando nono yandikira kukwera kati mimi chanapeza kwa azimaya awiri athu achimalawi ena anachikulire kwambiri ena anaoneka be 30 to 35 years nde kani ndijani ndikudiya funguti simukimva anebangawo bwanyi lutandi wanchiro wawo zikukhala bwanyi mabera ndikuti ayisi mabera amabera usantenga kudamu ndizipita kushopu down koma ndikudaba kuti nkhani Yesu asita menda kula janda kwa galimo ndi mama ina kwanisa kutawa azimaya janatenga mazi 20 liters azimaya janatenga mazi 20 liters ndibasa ndizikwanisa kusuka moto foni mwezo mwendo na udanga kutuka magazi fona ni mabara ameneno ndimaganizira kuti ndachipoloko potengera kuti anandombera modizi foni mwendo na udwa tuka kwambiri wapangaso zazi kuti ndikulepera kuti ndiende ande azimaya janandi anandipasa mazi 20 liters nasi samano mwendo fona ndi kutuka magazi nditakhala kwa kanthawe I think nali matu 11 mena ngati musali past 11 ndinasanzika ndikutuluka kumene kupita polisi koma foti fona ngana yozima nditafika pa fixation pa makoha ndinakumana ndi abale na mkedo amene pia alizi maskania zake za an investment ndampemba fona nandi basa nayi mbita fona nange leo japomva utengo mene mapereka pa foni pacha kuti ndawomberedwa chanchani anandikhala ndi chidindu ndi anandu amene anaona kuti ndavulala mwendo watupa chanchani mayendedeso akuna kuti sakuchita bwino ndamana ntenga pakali munthu kuti akupita kulimbe ku polisi tiye kaye kuchikunda nantenga pakali mndake kupita kuchikunda polisi trafika kuchikunda polisi na fotokoza chimene tafikira nda polisi anali kudaba asona kuti ndeno apa mene zili mutu ku BCN zone ya chani ya Limbi chonje pamukena mubwerere ku Limbi ndepia ujana ngundisha kuchikunda changu yengu kumapitirira mabusiness yake nda polisi anakwanisa kundilibira njeka kapaza ine nyamuka kumapita ku Limbi ndafika ku Limbi nali ndeka pene tafika ku Limbi pamene nampeza libanizo chali banja mumpacha nango pita nkati mucha reception waje pamene amandira kundifusa ndende na fotokoza munthu enda omberedwa akumbira ndani abwana dei apolisi jana oda bana bwera masiyeti ambiri ndikundipitisa kwa chipinda kwina kwa komata libanizo no kumana nayo polisi nango dusa banja nata kusika pakali moto ndi anthu ena samiti magira no chito limuzi kwa libanizi anatenga ose ose anabwera nawo konkucha ande ine mene nafika ndo pamene no amandifusa nkhani ndi chani dola nenda omberedwa ya polisi muona mabala kuti ni mabowa wi nda polisi anota iwe suna vulale kwina kwake fuduma iziwa kuma kuno bwino ndikuza ta fuduma ndo ombera wetu ndioneka moti abana ko zina wondani ndi naws nende pamene amanota munthu amene analipo mpano udandalo na ku warehouse kwawo anandira report kuchokera so police konkulu ifo kuti no ku warehouse ko kwakidwa anthu folo amene amaganizidwa kuti ndizo linga zofuna kuchola ndi kubama ndeno amwenya maya bweresa anthu ife tinakwanisa ku lumikiza ndi mwino wake wa shopu ifo kuti anthu amakamba zino tafika ko kushopuko kuzera mwandani mwaiwe muona kuti feso timafufuza ndani iwe anani ngati apolisi akusakaso apolisi anani ngati sakutana apolisi ine mene musina ngasini mazuwa so china chili chose ande apolisi japokambira na bana udaba mbiri chifukwa kuti sinanga bana jadaita na makana kuna kuti yosana ndombe koma chakuti ino nafotokoza maonekedwe amfutiyo anafusa ngati futi ali nayo ndibwe anavomera ndipo apolisi anakwanisa kuitenga futi yo license yomwe ande ndipo pamene apolisi ananditenga kupitana ndikaye kukwinzi kuti akamve kuti dokota ananena kuti chani kufika kuchipatala kukwizira ni chambulo x-ray anapeza kuti pali chipopo chimeso cha sakamira so mwendo ande anathandiza nachosa ndipo analangiza apolisi kuti azindipitisa kuchipatala siku ndi siku kuchokera msiku mene kutengera kusanga ndikoneke foti ndabwera ndi apolisi ande anazoti mawa lake kufikira mpaka nanoyo madokotala atapanga extend masiku opita kucheck up ndikuti apolisi azindipitisa ngati anga kuti apolisi undathana nawo ndikuti ndizipita ndekha abale anga ena andipeza kuti kunkucha masteni ande tapita kulimbi polisi kubwerera ndi pamene apolisi chamatuza unota kutengera kuti ndo usiku fauti patana pita matuma sana ya kukwezi tinacho wako mateno usiku ande tafika kulimbi polisi apolisi anapanga offer kuti akwanisa kwatenga manga kukasiya kunyumba kutengera kuti na usiku nenda yani mateni to 11 ya usiku
fasina nga kani yose nachitika kuchokera mama zafika mpaka usiku. Ndeno basi ananazoradi nga masteni kufusa kuti ananga mwana wanga yakuti mwana wanu yetu potenga unondo usiku nimene avulalira amene muntenga mawa ineso nalo soda bakuti ankhani chaso sono yamba kuyenda banja ndi masteni nopo yamba kuvuta ndo anamuzoti yayi mwana iti musunga foti pali nkhani imene tifuna tifufuze kaye ndi kuti mina mmawa pano pamene mutu wake nkhani imene ungazike kuti nkhani ndi chani kwenikweni ndi anatenga masteni kuwaperekeza ine nasala pasero kuchoka pa 1 August napeza kuti nesa apolisi ndifusi na yose sina ndi statement zomwe analemba msiku mene nafika polembesa statement kuti ndikudandaula ndi zimene analemba basi anandita anandinga pa 8 August fa pasero nakhalapo 8 days masiku 8 mwe pasero ndi pasero koma sakuziwa chifukwa chimene mama ngidwe ine sina mazo ina chili chose amango ndina andisunga kaye akufufuza pali zimene akufufuza mona kuti pa 7 ndi pamene anandita nakandire pa statement koma fa kuti phone yanga china chose changa chimene ntuma chine chili m'manja mwa polisi ngande pa 7 ananditana Andre pa statement then na foto za katemenda foto za nambo mtene zomwe ndikuziwa ndi zakuti ande pa 8 andi bisankoti phone pa 5 kona sene sodi mwandu chandaukana anyamadena oso amene anapeza kwa house wedayo ndi anzake oso na oso mwandu anaukana maola kete pita mkoti majisiri andifusa kwambirira kuti mwandu tisana wembe kukamba pa 5 pa sunzo ndi mwandu munaukana ngati wankha mwandu yamba fena andika ngati wankha mwandu yamba ndipo mwandu mina mandikanizira ine amadikanizira mwandu ufuna kupwanya ndi kuchola warehouse ndiyo linga jofuna kwa mlango mlandu umene mkodi mwa machisero amawerenga kuti breaking into a building with intent to commit a felony therein amasinjirira lonjo mwana kuti anandichula kuti ndikire mino nditumojuluka de anandifusa kuti no mlandu usana pitirire ndili yose mene mungafune kuluza koti kai potengera kuti mlandu maukwana chonjiba mbali ya boma ili nimbo ni 5 zodi ibere zichitirombo kuti ni yodi mnandi zolinga zofuna kubamo kuphatikiza nda kubama nene muna apeza ena uzota ine potenga ndimenda vulalira sinema kwanisa kuti ndisifotokoza maso ndiyanka mafuso ngati kodi linga kwanisa kuti basa mwayi wabero ndipase kuti ndikachireka yake nako mlandu ndizoyankha bwino ndipo magistrate kumpa nandi wasabera 10000 ndipo magistrate anaonjezera kuna kuti ngati anyamatena asapasa bero ndi kuti sanaonese umunthu wake ngati malako koma anakwanisa zokwapa kumpasa weda ujenda anyamatena cha mabero ali 10000 achama na kumtunda kumagali modo mawe house ujendamana alibira mabero anyamado fona nani anthu hawa amene amakhala machifana ni mashobo awa next asini abalanga sana ndilibirira na nyamba kumapita kuti kunyumba anatuza kuti mulandu zalwaso pa 12 August ndipo pa 12 August finapita ku kodi koma mulandu suna lowe mboni 5 zimene amanena zinabwera koma magistrate anena kuti no akakonza date loti mulandu ulowe nkodi azaziwisa mbali zonse ziwiri odandaula ndi odandaulidwa pamene pa 12 pamene popo mulenga tino ndo odandaula kapena odandaulidwa pamene popo ine chimene ni waziwa chinacho noti ne pakale pono pondo kankhano mulandu basi zono ine naombere mulenga odandaulidwa ine nalo umangidwa sida pasida pero ndemene natuluka nalo kuti no sili kuziwa so kuti no zimene nakatandira ku polisi zija zizi kutanthauza chani no pakadali pano zirezo kuti nemwe ndo anga ndoduwa basi ndikumva ululu komanso ndo ndinu mulandu nditani ndiyange ntchito angaso yatha ndaduka manja pali pose basi ndeno menene natuluka mkoti pa 8 potengera kuti somuziso ndana kuzokuti ambale uja zakhala makuti makuti zinakhangatiza koka audience anthu ochuluka zimene zinapangisa kuti nomene mafika kunyumba anthu azimanisa kuti pano mafoni yanga foti mene matuluka mkoti pamene apolisi anandibwezera foni yanga ndi foni yanga inamba kumayimbidwa ndi mabungwe komanso maloya osiyana-siyana moti Thomas Kajira anakwanisa bwera kunyumba kuti sazayimve nkhani imene nayendera pa time zimene anthu ankaonera nayo ngati report lapadera potengera ndi imene anthu akugwisa ntchito mfuti maloya muno vula za anthu amene sanalakwe chani ndi zinthu zina zotero nalumikizanaso ndi ena a Federal for National Peace and Development Ministry co-director wa bungwe limenelo amene amona za mafirearms ndinakumana nawo pa 9 nanyamuka kupita palipi pa police forward no tinaperekezana nawo limuzura kama ndo usiku kuti aone kuti nkhani ikhuza kumbedwa kanga ikuyenda no bwanji kumene koko ndikumene ndinamva no dandaula palimbi linase kudokhala mlandu koma mlandu suma mveredwa palimbi mwakamveredwa ku high court ine ngati odandaula oyankha kukhala bwana yanga zimene zinasonyeza kuti no pa nkhani imene inachitika Sunday pa 31 panachitika milandu iwiri mlandu oyankha ine ndi mlandu oyankha bwana yanga ndipo awosiya palimbi anatisimiza kuti lero pa 9 kuti kumene mabwera kuno ku 9 kulo kumene tikuyankhula nawo pa mlandu wanu walo wakale ku high court imene namkhale mupita kaperekera mkondo kumene koko komira ndikunena kuti ndikukumangani foti simunasatire mabero conditions anu then natusa bero yanga report mwini fopi kwaonesa masiku amene nakwanisa kuyendera potengera kuti so 9 kuti no ndikulanda thandizo la chipatala ndipo yana kuti no potengera kuti want of arrest imene alandira kuchokera ku court
iwo akwena ngunditenga kandichiye ku court ndikuti akhoti undamenanga kanene unakuti munthu amaendera ali kapena samaendera ndipo nakwanisa kunditenga pamaso pa abale anga ndimapita nane kuti kulimbi kuchanani sungo chokera pa 17 April mpaka na pa 20 April pamene amazandito afuna tiyankhulane nozokhuza nkhaniyo kapena cheni kuti khoti likudika yafana kunditeka kundipitisa pa selo ananditenga so kundipitisa mu court kumene uja majisira nana kuti takulanda ndipero yanu for this one asatire malamulo apero kuchokera pano pa mlandu umuzu yankhira muchokera kati kumabwera pa court ndipo mlandu uja anauyambira sowani koma ndifunso mene napempha siku mene kuti ndifuse mu court ndinafunsa kuti ndekotengera kuti mlandu uti mauyankha anthu 5 apa pasiteka kuti ndizoyankha ndekha fanga ta polisi akwanisa kundipeza ine kwenaso afufuze anthu enawo cholinga kuna kuti nkhani ioneke chilungamo chake chenicheni fa anthu enawo azakhala ndi kufotokoza kwawo koma apolisi ananena kuna kuti anthu onsewo sanakwanise kupanga trace za malo amenewo akupezekera chonchi pa chifukwa kuti andipeze mlandu ine ndiyankha kumbali yanga iwo akazapezeka nthawi imeneyo chilango chimene chizakhale outcome yapa mucha mlandu iwo sazagwira chilango chimene chocho mlandu uja unayambira sowani kuyambira pa 20 April mpaka na pa 25 July 2023 nandi kuyendera bendi kuchoka kuchichili kumabwera kumayankha mlandu pa court kuchoka kuchichili kumayankha mlandu pa court ndi mboni zimene zinkanenedwa kuyambira kuti ndi 5 ulendo usizinaliso mboni 5 koma zinali mboni 13 koma pa mboni 13 zinakwanisa kubwera mboni 7 mboni 7 zimene zinabwera panali amwenye awiri amene anatenga anyamatawa pokhotesa polisi ku warehouse mboni yachitatu anali aino ake a warehouse amene ataziwisidwa zona kuti warehouse kwanu kwagwidwa mbava anali ngati mboni yachitatu mboni ya 4 ndi 5 anali ma CID awiri amene anali ngati ofufuza pa mlandu mboni ya 6 anali nzimayi amene amagwira ntchito ya nyumba pa nthawi imeneyo kunyumba kwa bwana mboni ya 7 anali nsikana amene siku imene ndinayamba ntchito ndinampeza kugwira kuso ntchito kumeneko kwa amene anandifunsa information yokhuza ineyo kwathu kuti nomwina ndakha kuti mwina makisini kupezeka ngagwise ntchito njira zanje kuti andipeze kutengera kuti pa ntchito pamafunika kuti ntchito akhulupiriridwe ndipo wanchita nsikana amene nakwanisa ine kumpasa ID yanga yaunzika ali nawo mpaka na lero azandibwezera kuti konza kumana naye azandipasa kuti waya akazandizungusa mutu kwambiriso atazanditengereso nda polisi so ID imene ndiye mboni imene inachokera ku nyumba kwanga ndizima amene amagwira ntchito kumene kusina limeneyo inali yongokocha anangopeza waya sikana amene ana ili mboni ngati wakuntchito kwathu kuti ngati mboni kuti nene ngagwira ntchito kumeneko anata chosidwa ntchito imene mlandu unkachitika kutanthauza kuti chicho chimene anaperekera mboni mkhoti chinayi chongomva si chimene anachipanga witness pa siku limenelo chifanchiro anata muchosa kale ntchito anamuchosa ntchito pa zifuwaso zake iyeyo anabwera kuti kuzayikira mboni kuti noti ineyodi nayi ndimalingaliro lofuna kuti kubera bwanawo ndipo mboni umeona kulisidwa ntchito ineyo ndipasa sentence yanga kunimanga anagwisa ntchito mboni wa iye PW4 anaperekera mboni umeneyo pamene court inogwisa ntchito mboni 4 amwenye awiri anandikana kuti pa nthawi imene anthu amene ankakwira mwenye mmodzi anafotokoza momveka muno kuti mlandu utachitika yana nyamuka umapita kwa ku Sri Lanka atabwerako usiku athako 8 months kuno anafika ku mwezi wa namba 9 koma munthu samakwanisa kumiwa anthu akumalawa anena kuti anyamata onse akumalawa amuoneka ndi mahaidi ofanana samasiyana kwenikweni koma munthu uyu panalibe ndanafotokoza icho chomwe chinachitika chimene anachiona komene palibe chimodzimodzi so mwenye wachiwiri chomwe anangofotokoza nakufotokoza kuti haiti ndi msinkhu zikuoneka kufanana ndi anyamata amene tinatenga siku imene kuti wamangisa kuma munthu ndi ndikukayika katala ameneyi umboni umenewo siningaonene kuti unalo waboza fandi zimene ananena zimene zinatani anaziona ifoti analikana mboni ya polisi amene ali CID wayambira kufufuza umboni wake khoti linawimisa chifukwa kuti iye ananena yekha mkhoti kuti sanakwanise kufufuza kunalephera kuyankha mafunso nditamufunsa ndiye mboni wake anamwimisa utafusa mafunso wa polisi analephera kuti ayankhe zomveka choncho iye analipempha khoti kunena kuti umboni umene ndaperekera kumpando sinafufuze moyenerera koma pali ofesa ina amene anafufuza dibi za nkhani amene akhoza kukwanisa mwina kuyankha mafunso amene sinayankhe apapapo ndiye umboni umenewonso unayikidwa padera anthu ena amene amalephera kuti ayankhe mafunso ndikamawafunsa machisira amapezeka kuwathandizira koma ndi madaba potengera kuti nosina ngano umakhala kuti iwe gwina mapolisi ona kuti ukhoza kupambana mlandu koma masoka analimanga ineyo sentence yoyambira anandipasa 14 years 14 years masana akasiku omwe anandira naso mkhoti anakandiyosera kudisira ko 7 napita
kanisunga basero ndilakhala masiku oje banandira naso ndichosera pa 7 kundisira 3 years 3 years ndimene nasipana nawo pa failo ulijiri ndemnakhala kuchichiri kwa zaka zitatu ulijiri nakhala kwa zaka zitatu potengera ndi failo imene animangira komanso kusatira so ndimene ndakhalira komano kuwerengera chiwerengero cha masiku mamawa masana mazulu nakhala ku 17 ndi nthawi yochepa imene ndakhalako komano kupolisi ndi kupolisi kundende ndi kundende ndero muna mafotokoza amene ankhani ngati kuti muna wake ndakhala kuchuluka kwambiri 3 years ine ndikochuluka kuona kuti noena nomwinaso wanamwalira faje kuti zimene ndinaziona kumene kokozo si zimeneso akuzona sampena pano anthu ena ali kuona kuti anamanga kwambiri utole ine ndikakhala pe kumakumbukira ndimamva chisoni ndimakhuzika potengera kuti no kumene chako kuli mavuto ochuluka de ndimangudanda wala for the judicial system yotha kumalawi ilibe chilungamo ilibe chilungamo anthu aja ntchito ijanaitenga ndi business basi kuti amalowera kumene kuli ndalama kumene kulibe ku ndalama sakulowera ine navomeza kukira ukaidi chifukwa abale amene utapanga apiru koma loya amene anampeza zinakomera unoti ana masukana na chilungamo kunena kuti mlandu wa mwana kuti kupanga apiru akhoza kupambana pa court koma ntapita kaendera naye kufusa kupanga kadongosolo kuona kuti ndipanga apiru ndapeza kunena kuti no pali nyambo chimene chuchitika kuti mwana uchafuna mpondereze compensation yake ndeti kapita kapanga apiru mlandu wake umene ammangawo amonjezera sentence kuchakwa zikhala kunthawi yayitali 3 years ndiyo jepa iye ni mwana mamuna ndipo loya anakwanisa kankhula nane kunidekesa kuti ndilimbe mtima ndikukira ukedi ndikumalize nditulukeko khani simavunda pakazachitika mayi khani mene zarani zapitirira bola ndalama nokedi nawugwira kuchokera pa 17 April 2023 pakana pa 22 July 2024 imene ndituluke pa 16 October koma ina nditusaso high court itafufuza mlandu ndikupeza noti ine sina lakwe anangonditayira pena paliponse. Malawi Camera.